Далла хастам бу, вай хӀокху могуш-маьрша, хӀокху мархий бутт дахана. Мархий бутт болабелчхьана чекхбаллалц, хӀора ден доккхуш, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах хилла, Дала гӀазот къобал дойла. Фонде оцу маьждигехь доккхуш сагӀа ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархий бутт даха бохуш, шен базаллина доӀа дина бутт бу хӀара. Марха долчарна цуьнга марха дастийта яам яларца, цуьнга марха дастийта иза деза ду-кх. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь дуьйцу-кх, кхин мила велахь марха кхаьбначунна марха дастийтича, марха дастийтина волчунна, марха кхаьбначунна йолччул ял ю аьлла. Массо а бусалба нехан дог хьош марха кхобучу тӀе бала кхочуш, вайн мехкадайна Рамзан-Хьаьжина, Эмани-Хьаьжина баркалла, Дела реза ала луур дара. Цара даьккхина долу сагӀа Дала къобал дойла царна тӀера, иштта массо а бусалба нахана тӀера.